Hello, gagayam na yung bag nga oras yamin at timanan to gayam yo Jenna Almoite akas manang biyanang naragsak ngayon kay panagbubuyak kan panagdangdang nga gitagon daway. Welcome kayo dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Alma saan na pudno nagantintay drama ngem hello mampay kadama Sidra Pesa dito sa ni Sidro Quezon, Charlie Kakal, Ken Rosalen Bondok from Jesus Bondok. Kastimanti ko na ni Kabsat Alma, dear manang biyanang. Nakaasawa kitinay dumduma ti ugali na. Nulimpyo super sadot. Ngam no makainom iti arak, super gagatmat. Jak maawatan no apay kastoy ti asawak. Rogyak man nga rud ti agsalaysay. Mandi, ingka man kita ang Jehos nga agturong dito, tawan man mat danuman. Napusat sa. Maluman, baunan nakpailaang. Inton adda mga asing kanyak ijawaig. Nagado nga amom, ingka kit din. Sambutam tanalawag pailaang. Sapay kastoy ti ururor dagiti mga asing ijawaig. Ay napanunot mula dayta. Awan dagita. Takrot mula ang dayta. Itay bigat pailang amin nga ibabaon ka. Ngam di ka matagunay. Naturog mat tinararamid mo. Madingarod mo ti bagbagik bakit. Nasagit ti ulo kanto'y barukong ko. Nagado apambar mo. Siyak manlat mapanan. Welcome to Jenna Almoite Drama. Ne, papalam, Alma. Inak man isil po tay hustida numita na uksot sa manen tata. Apay, ni Mandingay. Adda ijay balay nakailad ijay papag. Nasakit ka no ti bagbagi na, iso ajak maibaon. Anya? Sige, tadumagasak man ije balayaw. Tadaman dabagak. Mapan kay latan tata, danunan yun ijay balay. Oh, pwede pulutan tata. Na, Ayang ko pa dyan kunin nasakit ti bagbagi na kunana. Nga mayat meteng ti tatagayan na dayta nga asawak. Mandi! Ha? Ne, siga magaya man bakit? Kat kasano? Naisilpom Jehos? Nasakit ti bagbagim kunam. Nga mayat met ti tatagayam. Ay, pasensya ka, Alma. May salat inuman may, tapag istoryaan lang, balasang ko. May sa abote payla ita, nga madamdama, agbalinto manen awalo daytan. Ay saan? May salaang. Gawat ita. Awan maigatang ita ado nga arak. Sagay sapay lang. Uwan mo't ngamin bakit? May salaang. Promise. Jakamukan ka. This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Mga taga din. Alma, bakit? Mangan ka na. Nalpasa kun, tadi ka mat mauray ngamin itay. Kunak ano nabsog kan iti arak. Mabainak mo't amang padawlatan. Kinta ta Eric, bakit? Gad, mangan ka amanan. Tapno adda kadwak amangan, bakit? Mangan kan, nabsog akon. Alang arod. Pasensya ka. Medyo nakainom to asawa man niya. Anyat masidangay kaya. Adda di talamisaan. Lukatam dagiti nakalupan dita. Alang arod, mabisi na ko. Naginom ka manen. Sigurado nga inton bigat. Maladaw ka manen nga agriingan. Ang ulimak ka bakit? Agkararagak pa'y. Sak mangan. Agtal na ka. Wan. Diyos may anayin langitan. Bendisyon naman ka rin ito at around. Ngayon nakipaunag ita agundaway. Dalosam ka de. Tapno nalinis. Ngay paunag ka. Kaya sabay la ko ma. Taka na yun nga adda maidasar dito ilamisahan may nga ipaunag me. Salamat apo. Amen. Ala, mangan man na. Alma, bakit? This drama is owned by Jenna Almoite Drama. Alma, bakit? Alma. Apay aya, mapanan titurog ko kay. Pampanunutag dyan danong. Awan sa amat danumdan. Inak kita ang Diyos. Tamang ano na pugsat. Inselpog itay malumun Ay, napan kaya? Bakit? Pasensya ka.
Diyak mga min nakapan. Napasubo ka lagi nga runay. Maturog ka kitin. No kasta, adda tanumtan, bakit? Adan ta insilpok ka nga rudon. Sigurado ka, ang mga nun nauksot manan. Inakitaan, ang mga nun nalukay ti pananggalot mo. Ano ting galot mo kay? Kut, lastiko ah. Ah, ano ang mga nun nalukay, bakit? Inakpairutan. Ay narabiin. Nasipngutan. Kan may sa, nairot jay panangisilpok. Saan ang mauksot day jay? Nakitaan, ang mga nun nalukay. Rabiin ko nakmat. Katadamot flashlight. Inakitaan, tamang ano awan pagdanon ta. Awan pagluto kan paglaba. Saan nga rudon? Di ka kadi makaaw-awat man di. Ah. Saan man anatangkan ti ulong? Sige nga Rod, tayo nakaglabalangan. Naurnong man ang timurangtan. Inton bigatin at tarabiin. Kan nabartag ka. Saan? Kabailak mo taglaba nga oran nakainumak basay. Ay, ti sabon, bakit? Taglaba ka man. Diyak mo lang makaturong. Labak amin, amurang ta. Nay, naglaba ka mo't gaya manak ko. Nagadutoy linabam. Ngam-apay anaggulo ti pan nakaisalapay na. Ay nasaan asyak tinaglabananang. Di manugang yun. Anya, nay, imbag man ta naglaba di asawam. Anyat naknakan na. Inungtam, minandaram. Saan? Agpakalaing nga rod nga agtrabaho no nakainom. Anya, namin anon anadlaw ko day takan kwa na nanang. Numabartek, agpakalaing nga agtrabaho. Ipapilit na pa'y tikay kayat na. Uray 10 oras ang tirabi eh. Tikayat na, agtrabaho lat na. Bagtit alalaki. Bagtit nga'y bagbagam mag. Payat kit di at gumagat gayam no makainom. Una, ngam agpakalaing mga rod, masurunak mo't no daduma. Kat, ayan na itangay, nakaturog pa'y lang Pangal daw tumanin no makariing dayjay, tanabartek idi kalman. Napuyatan ang naglaba, tadimot agpaanawa. Mga nun, pangal dawon sa kalaagriing mandi. Ay, masakit ti ulok, bakit? Kasano? Na-hangover ka manan. Ala, mga nun. Nay, magmantad da sa bauti masida ita. Wuna, taamok akas tati kayat mo, numahang-over ka. Maganda nga Rod. Agkararag ka pa'y mo't na. Ah. Ala, idalan mo ti kararag. Sige na Apay asak pa lang. Diyak amo. Diyak amo nga. No nabartag ka, nagatidug ti kararag mo. Alakit din. Sige nga Rod Alma. Apay ay pilitan na. Sikan. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Aduman ti murungtan. Diyak masango ti aglabat ani. Adda serbisak nga agpakuko. Isupay ti birok ko. 5 ti agpamanicure ita. Serbisak ida amin. Katlaba am to ano awan serbisam. Kahit si kangay, awan mo trabaho yu ita. Awan na. Tanalpas mo ti kontrata min iti balay nga aramiden may. Kahit si kapay lang arut ti aglaba taawan mo't aramidom ita. Aginanaak ita bakit? Kakaisuna awan trabaho may. Amangan nga min nukalaan nga umawag ni boss. Ibaganan tuman nga da sa bali a kontrata min. Kat uray basitlat labaam gudwaam. Ay na, sikanto ka ding. Trabahom day tatababae ka. Paglabaam ka ti padre di pamilya. Awan trabahom ita, manday. Awan tata. Urayag nga ro ti awag ni Buseng. Nadamanin kontrata may. Awan pa'y may. Ubay nakmang nga ro tulungan nga agluto, manday. Agkasangay nga may tay apaw. Kat agparti kami iti babaw. Sika kumatimay sa akadwak nga agluto. Ay katuwa na, tata. Day talaga yan. Ingka nga ron agrubatan, taurayin kan. Agkuyog tan amapan ijay balay. Sige, mabit lang nga ron tata. Taang isawrak biit. Monday, inyalaan kan iti kanam dito'y ayan ti paglutuan. Tadi ka mo umaymangan. Manamdaman to man, tata.
Tay busin ta pa ito'y sat ta. Mangan kapay, taray. Awan karagata tiyan mo. Arak karganan. Kababain pa ikot kingan. Tatay. Nalang thank you. Wala, mangan ka nga rudan. Sige. Nay, di ka maturog Mangan ka pa, isa ka maturog. Tagtagari, tata. Anak nga maturog. Karana ka. Aya. Ay, sorry. Sagbay ang mga anak. Masabaw nga kararag pa nga mo na. Pare, ay, stay tata. Pagyamanan tayo mo tiyapo, iti grasya. Itid na kata tayo Alang nga raw, parawan ka pa dito agsubli ak no madamdama. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Woo! Ambyang! Oh! Ambyang! Mabit lang! Si ka magayang timang sarsaruno kanyak man di. Nabartag ka manan. Pabanam, ambyang. Ganan na dito sinusuon mo. Naggapuwa ki jay ili tanapana na kitsinda. Ngam ni, awan na sambut ko tricycle jay turning point. Iso pag naakon Ay sos, dayo pwede pagnama. Ala, yagmunta sinusuon mo ambyang. Baklaya ko. Ay isanan, agawid ka kiding, tayong ka maturugan. Apay ay paturugan na kat imal aldawan. Yag mo din, tawitak daytan. Tay tulod kay di balaya. Saanan, ang mga no may batam, nabartag ka. Saan? Danag mo na ya. Limpyo mo na Yag mo kiting aminon. Tabayon mo tawitak kaon. Malwadam nga rod ang mga no matinag mo. Saan? Ala, umuna akon. Lumbahan na kan, tayo bayon mo ang makaaway ng piyang. Ala, Jesus, hindi kag tarayaman, day! Mapagtog ta bayon ko! Ne, papanam kat kasangsangput mo man di. Enak man ibalsigan iti pagsungrod da nanang. Naibos ka nod paglutuan da. Awan paggatang da. Isong agluto da iti kayo. Anya, nabartag ka, makabalsig ka. Ay na, naglaka. Maminano mo latag balsig. Ikamla iti paggatang danang. Awang nga rod kwartak. Nagastos kaon. Iso ngayon naklay, balsigan ni Dan. Aglaba ka kumapay. Ay, sige nga ron. Aglabak pa nga umuna. Sakto mapa ni Jayan Dananang. Nalalala. Error mo amin ang malabahan. Labak man. Aglabak. Bakit? Mandi, aldawan. Agriing ka man, tatarimaanam di sirok ti lababo. Agubo mo tin. Jakam mo ti pamaya. Makaturtulog pa lang. Bakit? Madamdaman to. Alamot tin akit ni, jak makainaw. Aldawan, bumangon kan. Nangaton di init. Anya ka matin, Alma. Kay imasan pala titurog. Disturbo ka. Aldaw nga ruden. Anyat orasan ni. Alas 9 iti agsapa. Kunapay ni nanang atangdanan na kaamapan agpakiskis. Mangkita dan iti sa bali at ang danan da. Masadutak. Anyan? Kastalatan akanayunan. Tunggal adda pangibaunan daken ka. Kasadot mo amin. Ay, igatangan kansan iti sa nga karton nga arak. Taginal daw ka lang nga ruden nga agbartek. At daya, bakit? Kaya't mau, tinal daw nga uminom iti arak. Ay, kauwa na. Day talaga yam. Kakayatak lao na ya. Alma, bakit? Alalay, igatangan na umang laraw. Awan tupay maigatang iti sidaan. Day tantulakit arakeng. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nay, anya day taigam mo, Alma. Arak samot. Wala nang tamasurunak ijay manugang yun. Apay. No saan ama kainom, nakasadsadot. Ngam no nabartak, nakagagagat.
Iso nga igatangak man iti inuman na tapno gumagat. Anyan. Apay ngamin aya akas jay asawam. Yak amo Saan mo't akas jay idi baro? Naggagat mo't idi. Ngam idi nagasawa kamin awanan. Rimwaran ti husto nga ugali na. Kurang tininom ko Bakit? Husto day jayan. Tanagastos no gumatangak manen. Inton bigat manen Ay, ala. Thank you Bakit? Thank you iti suporta. Suporta iti. Ti suportam kanya kakasawam. Aglaba ka man nga ron. Ala kayo na. Ada sabon? Adda, ngamsakbay nga aglaba ka. Tarimaanam to pa jay lababo anya. Uy, di talaga. Easy lang dagita. Anya dadahal na ya. Agubo nga rod. Mabasbas sa iti zero. Pare Manday! Oh, pare! Ni kumparim Abeltran. Aba, baray! Oh my God, dito ya! Paray! Intayo makikayaw. Kasar ni Ipeng, inton bigat. Wala. Ang maglaba pa mo na. Sumaruno aktaw no madamdaman niya. Bardasak tayo aglaba, baray. Sige nga raw, paray! Nay, lepasampay dagiti ipapaaramid ko sakbay arumar ka man de. Uy, bakit? Ay, danag mo na yan. Matikla na kita. Di mo unay pa inuman ti asawam Alma. Ang mga no agsakit no diretso ti panaginom na. Kat no jakmat bartakan, nakasadsadot mo't. May mayat no mabartak, tagumagat nanang. Ayan na itangay. Napannaglako. Impalakok jay binuras ko nga utong. Kat naimbag no kabailan na timagna kat nabartak. Kabailan na. Sanay day jayan nanang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Di mo ayaban di asawak ita nga agsyat, Tata Eric. Abay. Balubusang aya, no bilang lang. No idi kat istriktwa. Saan itan? Kay kayat kun no agbartak ni Mandi. Anya? Iso ano adda pangawisam kan kwa na. Alay, inkadagasunan ije balay. Basta pagawidem mo't laang Kapag isaw, adda berdyan apapanak ita. Inakman nga rudagasan, no kayat na ti sumuraw. Kayat na dayjay. Basta inom, alis to, tata. Kabailam ti agtrabaho nga uray na bartek ka, Mandi. Alma. Abay, ano ti baramid mo ya? Inka nga rudburasan jay mulak amais ijay bantay. Ay, gato na. Mabalina na ya, maburas na gijay. Nga malumsamot dun. Amangan numarabyan ka. Saan? Napardas mo ti gargaraw ko. Mala, mangtad kayo ti sako ang pangikak iti burasag. Tamapanakon. Ay sus, rabiin. Ngumawan pa'y mutla ni Mandi. Ayan na nga tan. Nalpas na nga tan, ti impaaramid ko. Manang Alma! Oh, Manang! Agda ka! Ni Beltran day jay Ay, mabit lang, Beltran! Manang! Inkakitaan nila kay Mau! Natulig ka no dya bantay! Anya, kat, kumusta ngayon ni Mandi? Yak ang Mau! Ngam kasla ko nata na pukaw na tipuot na! Ala, apa yan nga Welcome to Jenna Almoida Drama. Kumusta kan, Mandi? Nasakit yung ulo ko. Naitugtugak namin. Ay na, sorry lang kay. Basol ko no apay anatinag ka. Nasakit yung ulo ko. Bakit? Ala, taypan ka lang di dya ospital. Agagas ka kanuga po itipan na ka ito pati ulo, Mandi. Maagasan akpay nga ta. Maagasan ka, Mandi. Basta tumaramdag iti agas mo. Sorry at alaga. Ay na, makonsensya aklat nga rudan. Basol ko tipan nakadisgrasyam lakay. Bakit? Sikamat ngamin.
Di kamot ngamin maibabaw no saan ka na Barta. Iso agon-gon dawayak ti mangibabaon kan kano kas di anak kainom ka. Kadyak mat namnamahan na kas di ti mapasama. Mala, bayamon na ita. Tabasol ko matlahan. Kat sorry mat nulad dumakit nasa dutak. Ala, agpaimbag kawan. Agagas ka, tapno agimbag kan. Agyaman bakit. Kat sorry mat. Bayam, tano agimbagak. Ikarigatak ton ti aggagat. Jakon kayat ti mabartak. Tamang ano madisgrasya tumanen. Agyaman nak nga rudno kas talakay. Pag nakmantado at tinapagtang mo, ipatpatag ka lakay. Diyak kaya't amapukaw kay tibiyag ko. Ay, ten kamit, Alma. Patpatgan kang asawa. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Alma, mapana kang trabahon. Sige lakay, adto'y tibalon mo. Ay na, agyaman bakit. Ne, ang mga numakalipat ka di ka agin inom numalpas ti trabaho yung. Wain bakit? Di ka matanagan. Laglagi pag akanayon tibilin mo. Agyaman naklakay. Agan-anad ka akanayon. Nakitak no kasano ti panagbalbaliw ti asawa kat maragsakan tamanipod iti dayda pagteng sana na naginom kat gimmagatmatan. Jak nagsarday anang bagbagaken kuana kat dimngagmat kanyak. Isu nga ita naragsak kami ngagdandan na tawanan ti problema ken kuana. Alakastan ti gayem mo Alma. Ala gagayam ditan tinagpatinggan dayta pakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script kaniti drama to gayam yun, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello, at manan ti pagayam yo amang kabkablao kada kayo tinaragsak nga oras kanal daw iti tunggal may sangawan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Agnes, tintay i-drama ita, saan naapod no anagan, ngamsakbay na, hello mampay ka ni Ma'am Bing Soriano, Ma'am Ronaline Lai no dita Kuwait, ni Ma'am Adela Vergara, kini Ma'am Nida Niveras dita Hong Kong. Kasimanti ko na ni Kabsat Agnes. Dear manang biyanang, dahil ti kapadasak nga ipadramak kan kakat na pasamak, idi ka bambanwagak pay laeng. Marigrigat kami laeng, kat idi nakaraman kami lat basit iti ginawa, kunamatlan asino kamin ngagsasao. Tap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Umay kan Agnes, mapantagi sursur itilako ta prutas kan natnatan. Ni, anda ka magayaman gayam. Nagsapa ka matan. Wan tapno saan pa'y anapudot ti magmag na. Gan tapno makay paibus ta adagos kadag itilako ta. Mabit lang nga ron. Alaak ti basket ko. Urayan na kun ditoy. Ala, agawa am nga ron. Nanang, mapan kami agisursur ka ni Mylene kadag itilako mi aprutas kan nateng. Andan ni tabangsal nga agur-uray. Ay nagsapan anak ko. Di ka pa ilanangan. Ay abamaon tamangan kayo pa sa kayo mapanagi sursor. Amang ano napudot to nanang. Mga anak to no sumang petak. Sana balay ta nagkapi akon. Umanayon day jay. Makaambo ka nga rod. Sapay la ko mga rod tadaras kayo makaipaibos itilako yaw. Magantan la ka ay sakbay ang mapantamakitang dan ka ni Madam Magda. Una bakit? Narigat isa na mga armusar. Nagruna ka na dagsenti trabaho. Ay, nagrigat kat nga may nantibiyag tayo aya. Kaano nga ta aya abumak ng ti tao? Apay mang namnama ka bumak ng tayo pa'y. Kasano kumangay? Ay, saan mo lang nga mo alakay? Habang may buhay, may pag-asa ko na nga ron iti Tagalog. Ay, sa bagay
Anya ti amam no makakalit ay ti balitok. Aywan anya. Awan lang at tibalitok. Kaya gamgamuluan tayo. Adaga ni Madam Magda. Mala mga dakidin. Adayaw ang mapasamak ti pampanunutan bahay. Agi na nata pwede ti waiting shed, Mylene. Nabannog akon. Awan nga rod, uray siyak. Aganos ta ata saan tayo umot anayan nakabaknang. Bagpay ti akin balay iti day ta nagdakkel a balay. Ang kaslawan agnanaad. Nabaknang siguro ti akin kuko iti day ta. Ang mga nuado ti balay na. Wen ngagpaiswan niya. Diyak pa'y nakita naglukat ti gate day ta balay. Isupay kumaalakwan ta no adag na dita. Ay, adda aglaplapusanan adamot mamirmiraot. Kas kumakadata. Umanay sala nga igatang ta iti bagas ken masida iti sumagmamanungal daw ti masapulan ta nga gisursursur. Ket anusan ta Saan tayo matamangan no saan tayo nga aggunay? Ala, mapantaman nga ro da nagisursur. Umanayan day jay nga inanata. Sana bali tabasitan to'y lako ta. Naibus ka di mo lang, ti insursuryo alako yu kan ni Mailen, anak. Wenanang, kasi ti apo, nakapaibos kami mat. Kahit agisursur kayo man, ay inton bigat. Unaw, tulungan na kami kanitatang maujay uman ni Madam Magda. Ay, tulungan kayo pa ija umananang. Madimo no binigat kami nga agisursur. May mayat no every other day. Malang nga rod, sana bali, tasaan mo't asayang ti aldaw mau, tadamat tagdan mau. Anya nga ti Madam atrab-trabahon nyo ija uman ni Madam Magda, nanang. Ay, agmulmula kami anak ka o. Sige nga ron, umaya mamamakimula. Napayagan na Jack nagpaspasya iti balay tayo iti Pilipinas. Kaya't ko ti agbakasyon ni Jay iti sumagmamanaw nga aldaw. May kagpaiso nagbakasyon ka, papa. Barang mabawasan ti stress yo dito. Agsakit kayo, ang kapo iti stress yo. Un nga raw deyo. Na nga tumutun ti BP kas kada blood sugar ko. Iwasan nyo nga mindag iti maiparit amakmakan, papa. Nateng ati mayat na kaninyo. Oo niyaw. Kaya't ko pa'y mat nga umatidog ti biyag ko. Isu nga ro da kaya't ko ti agbakasyon tapno maliklikak ti agpanunod ditoy. Sika di makaambo ka na iti negosyo tayo. Wen, papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Ti salon at yukit diya ti panunutan nyo. Napayagan nga wa nagigyan ije balay ije Pilipinas anak. Tanapayag mo to na nagikat ti sigo na caretaker tayo ijay. Wen nga rod, papa. Nagrigat tumot nga minti agsapol iti mapagtal ka na caretaker. Ako winakman nga raw. Tayo naksok na lang ti balay tayo ije Pilipinas. Padalosak. O sige, papa. Kahit aganad kayo iti panagawid yo. Agyaman ang iyo. Ay, sabay ko mga raw tamarelaksa gini kadak to ije Pilipinas. Makapaliday nga min dito. Manipod na tayo di mamayo. Sara ko na nangasawa pa'y. Ang mitatadan rumwara saksakitan ti bagik. Kasla kayat ko manan ti mga asawa. Tapno ada kumamat mga sikasukan niya. Ay, kahit ada-kada kayo dayta, papa. Si kamat timay ng dagas kanyak itagayam. Kauwan na ta kababain mo no siya kakanayon ti dagdagasam. Talaga si ka. Ayos lang mat, sa anak mo't nga reklamo. Nakasagana kan. Eksakto kalkalpas ko anang armusar. Si kangay, ang mga nusaan ka man ananganan. Nanganak ko, friend. Narigat gayam ti mabisinan. Imbag atang mumday ta. Anya, sa dino nga iti umuna pagisursuran ta. Surutan tan na ti kalsada. Ala, mapanta nga ruda. Agi na nataman nandito yung waiting shed sa tayo tuloy ti agisursur. Friend, Ha? tidak kalabalay. Nakalukat mo ti gate na. Unngag paiso.
Simangpat siguro ti akin kuko iti day ta balay. Padasan tan sa ti mapanaglako dita ah. Intalakwan, bareng gumatang. Mala, mapantang arudan. Apo, umay kami man. Umay da kayo kumalakwan iti natengkan prutas. Natengyo, kumatang kayo. Addan tao arumar iti balay. Ay, umayan dito eh. Ha? Puri narmat gayam. Ay, urayan ta. Anya ka day, dagiti lako yu. Ay, gulay tilakok, sir. Prutas matilako ti kadwak. Sige. Gatangak amin dagiti lako yu. Agpaiso, sir? What? Anya ka day, tinagan mo? Ay, siyak ni Agnes, sir. Kat isumot ni Mylene. Mabalin ka day nga alag ti cellphone number mo? Tano may busana kiti abasto anateng ket agpaituluda kan ka. Ha? Ay, katwa na, sir. Mabit lang. Itad ko ti number ko. Nanang, adda po rin na amumik ni Mylene. Inala na ti number ko tako nanang agpaitulod iti nateng no maibusan iti abasto. Ay na, agar-aram mo ton. Anya? Ay, baknang ka day. Siguro tagnanaad mo't iti dakkel abalay iti batog ti waiting siya da kanayon may pagistambayan. Kun paginanaan ka ni Mylene. Ang mga no iso ti akin kuko ay tidakkel abalay anak. Sumbata maon. Ang mga no ison ti mangilungaw kada tayo itirigat. Ha? Sige nga rod nanang. Sungbata kon. Lumakayon day jeng urayan Basta ag naudak tumutin iti dakkel abalay na. Ay, isurot na kami maten akin ni tatang mo anak ka. Abay ka di nga inawis nak diti balay sir. George, kunamon kanyag ta inaklon nakmaten. Ay, sige nga rod George. Kayat ko ama-ama mo tinaganak mo. Tana umanod da. Nakasaganak ang mga kalay sa akin ka. Basta ati daw dawatig lang kan ka. Asikaswan kan pagsirbyan nak. Ket siya kaon ti makaamu iti ami na kasapulan niyo. Uraysan ka nga gisursur iti natnateng. Uwan George. Day talagayam. Saan ka mat siguro ang narigat pagsirbyan? Sanak mat amasailan. Amom ka di a Filipina matlain ti muna nga asawak. Kasta ka di, George? Ay, umay ka matagpasyar iti balay Tapno maam-amom dagiti dadakkel ko. Ay, pasensya kayo na iti pagtaingan, may sir. Marigrigat kami lang amain. Okay lang kanyag, nanang. No problem. Nanang, kunakada kayon. Ta agbalinton nga asawak ti anak yo. No umanugot kayo nga kasar kamay. Ay, no umanugot lakit diti anak may ay ka, umanugot kami maten Ay, saan ka day lakay? Ha? Ay, uwen. Da kayo iti anak may iti agtulag. No kasta, ayaban kayo nga ro diri balay kayo. Ija kayo nga agnad. Malidayana kung agmay sa akin siya. Naibaga ko ni ti anak ko nga ada kayat kung may kasara babae. Kaya di manugot met. Agam sakbay nga kalay sa kami kani Agnes. Agsubliak pa iya Hawaii, tada si kaswek. Ito nagsubliak kung ditoy. Isun ti manakalay sa mi kani Agnes. Ket agfurgudak to ditoy Pilipinas. Ay, katuwan na, sir. Saan kayo amadanagan? Ta saan kami nga agbalin? Apadagsin ka da kayaw. Uray da kami ti paralinis, iti balay mao. Agyaman aklaunay do kasta, nanay. Imakar kayo matgayam man gayam. Kasano ngayon ti panagsursurta iti natengken prutas?
Ulitin mamati ko nam. Siyak, agi sursur itinatang, amom ti sasawa, Maylen. Asawaan naktun tibak ng ahawayano. Pagisursuran nakpailang itinatang. Ah? Ay, agdamdamag aklang matgayam. Amangan kunak no kayat mo. Hanggang nagbaliw ka matgayam man. Ay, talaga. Kan uray dagiti gagayim ko. Kayat kumatan asukatan. Kayat ko dagitay nababak ng mutan. Jakon kayat ti makikuyog kang kata saan ang mutan na marigrigat. Anya? Gaputabak nang kan. Lipato mo tinagkadkadwan ta? Ay napasensyakan Maylen, ngam kayat kumata mapadasan ti biyag tibak nang. Isarong bangalipata kung tinapalabas ko. Amay saak, amamirmirao. Ay, tulungan naklakay. Dalusan ta ti aglawlaw, ti balay ti agbalin amanugang ta. Tapno na bang lutakin kwa na, kat saan na ta papanawan. Panagkunak ko na sing petagbalin na manugang tabakit. Saan na tamo nga ta basta papanawan? Rawan ti madingar aramidin ta. Sa bagay magkidi Ay, may mayat latamat ano makita na nga agunay ta. Wen, awan problema kanyak. Narigrigat pa iti trabaho ta iti ayan ni Madam Magda. Isungarod anas ka na binigat nga agdalus ta. Tasan ba't nagsinti trabaho dito? Awato niyo kumaray to ya kwarta, nanang. Ha? Nagado a kwarta? Abas to yu day to ye. Mapana ko ni Jahawain to bigat. Ket urayan niyo ti panagsubli. Ay, kat agyaman na ka, George. Ay, urayan mi nga raw ti panagsublime. Imakar kayo magaya man iti pagnaadan. Umay kayo kumagato din iti mulayo idi anateng. Adda ngaminan umay abagyo ka sayang numabagyo laeng. Anya? Saan mo ka diya makita ti sasaaden me itan? Huray si kapay titang danak itan ket mabalain. Ay, no kasta. Saan yun akayat ti umay makitangdan? Ay, adun ti kwartak. Apay ko mga umayak pa lang makitangdan nga ay. Agka-level ta itan, Madam Magda. Ay, alang nga Rod. Pasensyakan, no nadistorbo ka. Sige, patuloy akon. Ay, nagmayatan. Hindi, henya ko ko ay bakit. Ay, balto-baltog mo tabagin, bitakot yun akama. Nagposkol nga mindikotsun na lakay. Uray ag tumba-tumbak dito ikit sa anak ang masaktan. Italang gamin ang makakutsu na kitikas tao. Nagposkol ka naglawa akama. Uray ag kinamat ta dito ikama mabalay. Mala, ipapas mo nga rin bakit. Kakaiso na nakaraman tayo iti kastoy a klase ti panagbiag. Adda ko mama, katulong tayo anya. Si Kamay. Urayam nga gawin di puriner manugang ta. Dahil sunto ti mangala iti katulong tayaw. Narigat no da tayo ti mangala iti katulong ta mga no da may baga ni George. Agibabain tayo pa imot ita bakit. Naimbag tula no makapagkasaren da George kanti anak ta. Tauri ipakita tanton tito na nga ugali ta. Ala, sikat ti makaamaw, hanay. Oh, Hay. di kag mulagat Kasta ti inawag dagiti agasawa ababak nang. Hanay. Ba't nang tamatan? So, hanimatan ati inawag ta. Apay ngay nanang. Dandani makabulanan. Ngam, saan matlaangan nga agsubli ni George? Saan pa'y amaawagan nun? Ay, awan pagdanagam anak. Taadu pa'y ti kwarta nga imbati na. Umanay pa'y nga usaran tayo. Uray mano abulan asaan asumangpet. Uwan ang makapadanag mo't. Imposible adinak manlawagan. Ang mga nubi sila ang
Urayam laang anak ko. Nay, Agnes. Ada na pintas alugan ang nagsardeng iti batog. Ni, wangag paiso. Asino nga taday ta? Ay na, ni George Samet ng dayta. Lugan nan Samet dayta anak ko. Ha? Iso nga tangag paiso? Ni, sabali mo tidim sa anak ko. Baro met agwapaw. Wan nga rod. Asino nga taday ta? Asino kayo kadi, sir? Anyat masapulyo? Siya ti may sa kadagiti anak ni Papa George. Lading ita nga ibaga. Ang empimusayan ni Papa. Ha? Apay? Anyat impatay na? Naatake ni Papa. Anya? Kaya't pasensya kayo na. Ang ila kuminto'y balay mi. Itatawanan ti amami. Barok, excuse me Sumingit akman iti sarita nyo iti anak ko. Apay nga ila ko yung to'y balay kat ada kami matngag na ditaw. Kan day George tinangibaga nga agnaad kami ditaw. Pasensya kayo na na. Ang da kami ti adaan karbangan iti na iti abalay. Katangay saan pa yung nagkasarda papakan ti anak nyo. Awan ti karbangan nyo dito ibalay. Da kami nga anak na ti adaan karbangan na. Ana, di yun ipilit, nanang. Pumanaw tayo dito yun. Anak ko. Nadayta, naisa ko tayon dagiti gargaret tayo bakit. Agawid tayon. Magsibaklay iti gargaret nan Baklayan mo, ta nakasako abadom. Tabaklayan mo ni Agnes Tibado na nakasakaw. Ala, mapantayon, nanang. Tatang, tani, itay pa anak ka ba ni ikasta anak ni George itayang daw. Urayin nan sa tirurwar tayo. Apay nga kastaw. Dakal mo ti karbagan ni Agnes iti na ito yabalay. Apay nga papanawan na tayaw. Sana nagkasarda Agnes ken George. Iso nga awan karbangan na bakit. Agawid tayon. Kababain. Itay pa yan nakakusilap ti anak ni George. Intayaw. Apay nga da ka dito'y balay, Agnes? Pakawanan na kumano nagbalinak pa nga si Ide Maylin, gayam. Natayon ni George, isong agsubliak manan amarigregat. Agisursurak manan itinateng. Ay, awan kanyak day jayan, Agnes. Maragsakan ta nagsubli ka manan. Nagsubli man ng tigayam ko, akad-kadwak nga agisursur-sur. Ay, agyaman na ka, tasan kagayam agimura kanyak, gayam. Kunaklano din akon kaya tagayam. Apay kumaasaan ngay. Kat sikat ti best friend ko manipod elementary tayo. Nalpay ti abagami kadananang kantatang, gapo itisan miya ni namnama apasama. Nagsubli kami nga rod iti kinarigat, kat nagisursurak manan iti prutas kanat nateng. Kat dagitimat tadakkel ko, nagsubli damanan kan ni Madam Magda tapno makipurdiya. Alakastan, to'y pagayam mo, Agnes. No guminawa ti biyag tayo, di tay lipatan, at alyawan tinagapwan tayo. Kat di tay manglais, ta di tay amo, no pagpatinggaan ti kinaginawa ti biyag. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti kapadasan ni Kabsat Agnes, di tay drama tayo. Manang Biyana! In your nose para ti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, Diyos tagnginay ditong galmaysa. Manang Biyana! Hello, kumusta kayo manan na imbag nga oras yo amin? Shout out kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama.
Ti pakasaritan ngayon ti patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at siyang san apod no anagan. Ngam sakbay na makablawa mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, dita Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastiman ti kuna ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kayat ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gaputi palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag naadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanyak. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan at tayo ngagkakabsat? Wen matkit di dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay kat dumting tulat taday ta, kabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdanggayan iti aramid, awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag naadak pailaang dito'y balayaw, bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Hingkaginanan, ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingkaginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Hingkakidag silpunan tag-relax ka mo't ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balay yung ay, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauwak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Mangantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tayo nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala, pagkiayab mo itong harod mo ito nagiti kakaanakam, ta mangantayon kabagis. Wen Manong! Barbangon mo, gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Di ka pa'y bumangon. Ana, asin mo dyan agwalwalis, kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggagat day dyan akabsat mo. Mababayinak pa yan o daduma. Tadandani iso amin ti mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-mat tan niti siyang. Kat sigod na sadot day ta akabsat ko, iti ubing kami pa Ay kat, nagnakam siguro iso agimagat. Sa bagay mat ka di Isa bay-bay am laeng, no kayat na tiyang trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo't, tanarwamak mo't nga agtagtagi balay, lakay. Basta bay-bay am ti kabsat ko, no kayat nakaatulungan. Alang harot, ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase dagiti anak ta. Agi na nakamit. Sana palay, tadaniti siyang agluto. Ay, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mat namin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayaw ni ti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan samot nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. O sige, tinakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawin. Agreeing ka, antayin ka mga ano yun. Apay adi ka bumangon. Madi, ti bagbagim?
Wan nga rod manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga, agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahito manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, baga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa'y kit din jay kama na. Napanan naman ang aya, bakit? Nakaturog man na. Ay kastalatan ti aramid na. Maturog ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot da ita. Kunaklan no agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tanusyak ti mangibaga, ay amangan no sintiren na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak lakay. Tisyang, tulungam ni manang mo ngagluto. Wan manong. Anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow! Naiimas sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mangamin trabaho. Ayos lang. Angam, apay no ituloy mo tiyag eskwela. Sayang mat, di narugyam a kurso. Diyak mayulon tag-eskwela manong. Amangan numabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyag eskwela. Siyak ti mang paadal kan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isarkan nakin ka at trabaho. Siya, nga laang dagito'y jakkus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy? Wan, nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan atap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Ken dagito'y pa'y ne, sapatos ken sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kini manong kanya. Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwak ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresak ngamin nung makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasaya ata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasi tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay. Siya kamin tagdalos. Aglaba ka nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di. Danag yun aya. Ay wen. Isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Diyak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran?
Kasapulak ngamin ti kwarta, taagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong lando, ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minain. Tadi ito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't kuy syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres ti siyang. Ha? Sa dino manaw, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayem ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugiak? Isubmit mo to para ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panangrugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Aya? Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo iti kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taadain sangput na alit John. Ay, ang dagayam insangput na amasida. Hanggang di na inrori di mangan tayo. Nalala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso ang matang itilitsyon. Mali ti kas nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan tapos takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalin ti kas niya nga raramidin na. Iparupan na ti kinaimot na no kas niya. Isyang, nagsweldo kan? Ne, apay damdamagam manong. Ay, kat madamag ko lang mo ta. Kaya't ko lang ipalagip. Na umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak, namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnuto ak Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ading ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan da ka mo napapanawan? Basta pumanawak kon. Pag naadam kumangay. Agabang aki ti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo nga talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni nanam arusana. Ay, apay, pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan dito eh. Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mau. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang ay ti lima kasot. Ngam, siyak ti pang tidam, wan. Ta siyak to ti pangted iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kaslakastan, not totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalays. Uray,
Agwalis lang ati aramida Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaid pay laeng dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko nga men. Pinagtalaw da ngamin ngay dita balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Ah? Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayom ko. Kayat ko atulungan. Pumanaw tumutlaeng kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak day ta. Oh, makitam. Nasingpet ti ka anak ako nagtumay. Wen nga ron. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minin ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Pay nga pimanaw ka iti balay ti kapsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkabang ka kadakwada. Gamidan tan trabaho, pimanaw ka lata, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya alumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Nagsubli ka iti ayan damanong baw. Sana tila pakigigyan ang dita. Timon sa pa ang mamaw tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing puta bakit. Eh, kita ang basay ti siya. Di ka basta talag iti di mo ang amaw. Eh, narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramido. Hoy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang mati adda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw kalangan dito, iti siyang. Agtatakaw kamot gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti oray 1 week niya manong. Ta agbiro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga mina na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito, oy. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mabit lang, tayo nakitaan. Ada ka diti kapsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka diti kapsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kapsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisyang. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimbaga makaanakam da sir. Ngam saan mo't gayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa ni Tisyang.
Iso ni Tisham, tiag tatakaw, sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita! Kasta unay apa nagsangsangit ko iti daydagon daway, tanagdanag akiti usto, tatamok talaga mapabasol akiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan metlang tagpayso kat napanagnakan anina na Rosana tinagtakaw. Diyak ko nagsapul iti pagabangak kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko kat manipod idin sinursurok ti agibingay iti sweldok kat nakitinulong ak iti kapsat ko para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo ti siyang. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello everyone! Naimbag nga oras si Manan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga tayo basa kani drama itakat manipod kani pagayam tayo a Carmelo. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na kablawan te pa ni Ma'am Marisa Raceles di Tabulacan, ni Ma'am Lita Custodio, ni Ma'am Violeta Esparangera, kan ni RJ Cordero. Kastoy manti ko na ni pagayam Carmelo. Dear man ang biyanan, idiawang pay asawak na semak iti ubing. Wano dagitay teenager. Isu dati magustuak amapan ararman. Jak amo ngam naglaka amatin nagtiriknak, basta ubing abalasang. Kat aramidak ti amin akabalak, tapnak lunan na ti panagayat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Tatang, kita nyo man no bagay kumulang to'y badaw? Ay da, unay mo day taabis ngay mo na nakaw. Pang teenager pa'y tabadom. Agpapaubi nga ngaraw. Tainak agaram. Anya, kasta mamapanagaran. Nakasalikan kay tibunang. Apay, asino ay ati ararmag? Ni ngay pingkay nga anak ni Manang Karya. Anya, ay, naglukukan. Nagubingan day jay. 14 sala taon na. Kinsina? Ay, sumapul ka iti sa baling armag. Saan na jay minor ti edad? Apay kaya mau ti maidarom. Sino kumamangidarom kanya? Ngay, ayos laeng magkani Manang Karya ti panagaram ko iti anak na. Ha, anya kunana. Sigay, armag lang ti anak ka kunana. Saan? Ang tunggal mapanak iji balay ta, kaya ulimag ni Manang Karya. Sana matagtagaray. Saan aya? Silence means yes. Ha? Iso nga amaw, nga wang problema ka ni Manang Karya, no armag ti anak na. Anya? Tata Isko, bagbagaan nyo man ni Carmelo nga anak yo. Tasardangan nan nga ar-arman di anak ko. Kwa akin na puno na Karya. Kanayon ko abagbagaan ni Carmilaw. Laplap dak nukas jamapan iti balayaw. Ang amaya paw, nagtangken mo ti ulo na. Ubing pay di anak ko, tata. Kinsila titawon na. Agis eskwela pay. Mabutengak ang makisarita kin ni Carmelo no umay ije balay. Tanakasalikad met ngamin iti buneng. Ang mga numabainan, kat anya pa'y taramidan na. Ikaw, bayam Karya. Bagbaga aktaw dyan akaw. Agyaman naktata, numabalin, jak kumakayat adumanon iti darum-darum daytoy. Iso ang makisarita ang klaengan, iti nasayaat kada kayo. Nakasaganak, mait nga aguray, no bilang laang. Uray ag taon iti-iten sa kunto ikasar ni Pingkay, tata. Urayam langan ngag-itain. Sa amon tumapan arman. Tanay, hay, apo, nakababain. Imay pa yan ang mismo dito'y balay, ti inana. Apay, kaya mau, ti may daram. Ay, sana? Nukas ta nga raw. Sarde nga mon ngar arman ti anak ni Karya.
tay kataebam ti sapulem, tapno awan ti pakadaksam. Ala, winay. Grabe mo, kita tataw. Umapal sa ngamin, day manang karya abalo tinabiyag. Awang ngamin agar-aram kang kuwana. Iso nga umapal kiti, Haw! Kormilaw, Nasaya at nasabat ka dito'y dalan, Carmelo. Mabalinta ka dito agsarita. Amo ko ti bagam. Tay baga ni tatang kanyak. Di nakayat apara iti anak mau. Ubing pay ngamin ti anak ko, Carmelo. Inauna akla iti may sa atawon ngam sika. Kasla anak mo di anak ko. Kun may sa, ubing unay, takin silat tawon na. Minor di edad pay laang. Winay, di kagdanag. Tadya akong sarungkaran di anak mau. Tanyak kaya mau, si katermat. Pulos mo't Ure kastuya, laki kita. Adamat taste ko Jak pagan ano ti bumakitay. Ni, tanangam kumamot ti panagsasaom, Carmelo. Tanay, makapasakit ka mat itirik na. Ay, ke pasensya Suray. Sige, panawang kan. Anyat gatang, Mang Carmelo. Sanak agumatang ating Jana. Umay kalabuyain, ngaglala ko dito istorya. Ha? Ala ni Mang Carmelo. Mangrabak manan. Kitam ka dito mata ka ading kao. Ni, apay tamatam. Ala? Apay ngay akid dayan nak, Manong. Nagpintas ka nga main. Kinapudno na. Nabayagin nga gayatak kang ka ading kao. Doon si pailatawang mo idi ka. Nainlaba kang kan. Anya? Di nakman lukwon, Manong. Saman. Inuray ko lang amin na bimalasang ka. Iso nga yung limlimag ko dahil jari na. Mang Carmelo. Ay, palubusan na ko maamang yabkas iti mariri na kang kadyana. Ay, ayatang ka. Ikwa, awan pa'y plano ka makinubyo. Ubingak pa'y. Agiskwela akpay. Kasano mga agis-eskwela ka ngay? Kaagbambantay ka mga dito istoryaw. Di ka mat agis-eskwela. Aguror nung kami pa'y ngamin iti pag-eskwelak, Manong. Ay, no kaya mau siyak timang paadal kang ka. Anya? Apay, anya kaya mo akursaw? Kinamaestra ko, Manong. Idi pa'y laubingak akasta tarapaap ko. Sige nga raw, agin-roll kan taon. Siyak timang paadal kang kaway. Ha? Ay, pulito dyan Ay, ayatang ka. No kayatan na, pagadalang ka. Kit urayak ang makagraduar ka iti kuliyaw. Sa tantog kalay siya. Ay, kwa. Damagak pa'y kanyapong ko, Kan dagiti dadakkel ko, anyat makunada. Saanin ang masapol at damagam, ading ka. Balasang kan. Apay, manutaw, ma'am. 17. Balasang kan ay di kas tatawin mo. Ay, ulit ay. Nuaklunin na pagadalang ka. Ipaay ko amin nagasto sa mga giskwila. Urayak ang makaturpos ka sa kantoy kasar. Ay, kwa. Ngala, di ka apurain nagdesisyon, why? Nagsubli no bigat, tamok ti desisyon mau. Rumarak pa'y tatang. ay papanabanin na ya. Imbagak lang arodain, asar na nga mon nga armen dyan ni Karya. Iso ay aterar mo. Inusan? Sa balay? Sinarda nga kung ti anak ni Karya. Tamok nga agimon dayay. Anya, agimon maden nga. Agimon Tati kaya anak iso termag. San nga dyan anak na? Ay, atap mo lang dayta. Nasakit latinake mau, taparitan na ka amangarem ijanak na. Ado dito ti maarem. Saan la di anak na ti balasang dito lugar tayaw? Kahit asino manen nga itararmam. Diyak pa'y laybag baga. Tamangan numasukal. Secret pa'y lang tatang. Ada manan dyan Kwa. Imbagak kadananang kantatang ko ti singasing mo. Kanuray ni apong ko.
Ngam di damot kayat. Aklonin na kaon ta ilimod ta ti relasyon ta. Apay, saan mabalin nga inton makagradwara ko ni Tikuleyo sa kanto aklunan, Mang Carmelo? Ha? Ubingak pa'y ngamin. Mabaling makiday. Hindi ka nga rin nagpapaaram iti sa bali, ha? Uwan manong, basta pagadalan na ka. Sige, tulagan taday ka, dyan na. Pagadalan ka, hindi ka nagpapaaram iti sa bali, why? Uwan, Mang Carmelo. Kang, ayan tayong paduling ko akwarta kada kayaw. Ay, apay aya. Hala, umantada pang usarap. Pangusaram. Pagbayad ni Jana, iti tuition na. Ay, aday taka manin ako nak. May ibusan ti urnong mao nga karkarpintiraw. Gapu iti day jana. Tulunga ka makaiskwila. Tapno yung agasawa ka main, adan na talgad at trabaho na. Apay, masigurado maya nga iso ti makagasat mao. Una, ha? Apay, unubiya mo na ya. Sampay, tauraya ka makaturpos iti kuliyaw. Tay sunto ka no, ti panangaklon na kanyak. Ay na, kasano nga ro da makasigurado ka ngay. Laglagi pa, ubeng ken na pintas ni Jana. Mabaintay dyan mang loko kanyak. Tadon ti utang na naimbag anakam kanyak, tatang. Ay, apay nga bain, anaasam ka iti ubing aya. Dagita ka tin-ijer ang tingkararman. Dagita agtawan ko ma iti nasrok abayin ti termam. Wano dagita agtawan iti 30. Tanay, nasrok meten at 30 ti taon mao. Basta yun ti urnong kaw. Tanay, aguro-uray ni Jana iti ilay. Pudno aya nga agar-aram ni Carmelo kin ni Jana kabagays. Ay, wan kabagays. Ison sapay ka no timang papaadal kan kwa na. Wan, apaw, naibos nga rodan tayong padulin na kwartaan na kanyak. Isaw ti papapanan ti sildo na nga karkarpintiraw. Kano di pa'y makagatangan iti si daan, Mike? Kahit saan nan sapay mat anubya. Apay ngay agas-gastusan na. Kasjay ti kayat nakabagis. Natangkan ti ulo na. Masigurado na nga raud nga aklonan to ni Jana. Siyempre, napintas ti panakilangan ni Jana kenkwana tada kasapulan na kenkwana. Kasta ti kanayon ko nga ibagay di ka nakam kabagis. Hanggang may talaga natangkan ti ulo na. Aw, agto'y ti kwartam Jana. Agyaman nak, Mang Carmelo. Nagsweldo kan? Wang, sinabado ang agswildaw. Sikat ti papapanan ti swildaw. Pati tayo ur-urno nga kapag negosyo. Intag ko aming kang kan. Saan na bale? Tano makaturpusak. Agbayad akto, manong. Ti ayat mo, ti kayak ko nga ibayab mo kanyak aday. Carmelo, barok! Agmerienda ka pa'y. Ay, agyaman na kapaw. Magyaman na kiti adwa tulong mo, barokwan. No, sana gapukan ka. Sana makaadal to apo ko. Awan anyaman na apaw. At da nga mintulagam, may kanidyan, ha? Tulagan nyo nga. Di mo ibaga, manong. Ay, kwang, tulagan may, sayatan na ti agadal. Ang mapayatol-tulungan to apo ko. Nabayagan na yang agbarkada kayo. Ay, wala pong. Idi pa'y laang nasingpot ni Mang Carmelo. Iso tultulungan nak, tamasyan unay kanya. Ay, mayat nga raw. Agyaman akmanon, barok. Nay, apay adi ka dimar ay iti graduation ni Jana. Ha? Graduation? Kuna yun, tay? Nay, apay di mo amaw. Kaano ita ti graduation ni Jana? Di mo't sika tinang tulong kenkwana. Sika kumaa ti kang runaan nga audience na iti panaggraduar na. Kwang, kaya nala siguro sorpresahan ni Jana, tay? Kasta nga tangag paisaw.
Nay, si Kamagayam Carmelo Barok, sumra ka. Agyaman nakapaw. Apay, umay mo ka di mananig kanita lawan sa apo ko. Ke nakalpas mo taniti pa nagadal na. Umay ko la sarong karan. King kablawan, iti pa nagturpos nan. Adda ni Jana. Ayawan, Barok. Nagawid day ti lugar ti ama na. Sino kunti na itayag sapa? Anya, kakano nga nagsublay? Ay, yakamaw, tadi na matimbagan no kaano subli na. Ay, kastaya. Sige nga ro dapaw. Pumanawa mo ilaan. Umayak taon no da ni Jana. Kahit nakontak mo ni Jana, Sang nga raw? Dagulit kayo nga. Neka di kagungad Kanyat pagong tamngay. Kasanaw, dagulit kayo. Damag kaya damag. Ingkamanin suknalan iti balay ni apong na Amang nga raw. Sumanubliak ijay. Nimawan lata. Anya? Nay, si Kamat Carmelo Barok, sumra ka. Agyaman nakapaw. Adda ni Jana. Ay na, apay di na imbaka dati pa nag-abroad na naya. Anya? Kano nag-abroadan? Nay? Apay nga, di na yung bagbaga nga kabrugaya, may. Apay nga, intarayan na. Apay daw tang nakan kaya. Singiramon tayo tultulong mo kang kuwana. Ikwa. Ay di ka madanagan, bayadan ng tumitlaang Bayam tanumawag, ipalagip ko ti utang nakan ka. Ikwa, pakibagayo man, tawagan na. Kakayak ko makasarita. Marigla daw Barok. Ibagak to day takan kuwana. Ayawanon, panagkunak na may saan jay anak mo, kabagays. Basol na betlang Bagbagak mata kanayon nga mawandeng-denggen na. Anya nga ita. Sumanubli kanumag, ije balay da apong ni Jana. Huwag nga rod. Ibagbagada pa yan nga armen na apong ni Jana. Tadandan ni minala mamapanijay. Ay, kaasimot jay ka anakak. Nayaw awanon jay kwarta na. Si Kamanan, Carmelo, sumra ka. Imbagayo ka ni Jana tibiling ko, ano saan? Awan, imbaga akon. Imbagak nga wagan na ka. Awan mo awag na? Inabayag mo urayag? Di yun sa mo imbabaga? Imbagak, iso na lang, tadi na kayat. Anya? Ay, sana mabalin Di po kuyo tinapanan namin na sapul ka. Pati ornong ka. Naibos gabukin ko, Nagsasaritaan men, kadagiti dadakkel ni Jana ti may papaniti dayta Barok. Nakunada, nakasagana damang bayad iti pinagadal ni Jana. Basta, tinaganda ka no iti binulan. Sana mabalain. Noon niya ginagtulagan mi ka ni Jana kay sumatungpal. Tulagan nyo nga. Apama na makaturpos iti panagadal na kay aklunan na ti ayat ko nga idadatong kaw. Kagkasar ka na Adaya, kasta tulagan nyo. Adda, inlimab milaan. Adaya, nagpinirmaan nyo, Barok. Ay, awan tulagan mi nga ron. Ay pasensyakan Barok, ngam kadagituyan na panawan. Kasapulan ti kasuratan na pamanagnak. Nang runa no may papaniti kwarta. Tanay nalakatag parboy ti sarita. Tasakpay kiti pagbalin ninyo olbudan. Nagparparbuak iti sarita. Sana kasta, ngami Ay, basta nun niya tulagan mi kan Jana. Isu maaramid. Ibagayo, day takang kwa na. Ay, sana mabalinti kasta. Dakil ti habol ko kani Jana, tada tulagan mi tatang. Ay, awanan ni Jana dito lugar tayo. Adan iji abroad. Kaya nakunada ma't abayadan dati kwartam. Tinaganda ka no iti binulan. Manjak! Ni Jana, ti payat ti amin. Ti ayat ni Jana, tatang. Awat mo ti Jaya da. Abayadan day ti binulan ti kwartam, Carmelo. Tauray anyat ar-aramidam. Awan kamat mo. Tawan mo't nagpinirmaan nyo akasuratan. Nagsakit ti naramid day, Jana.
Ay, pinangnamnaman akit iti awanain. Ala, aklo na mong tigasat mo, kaanakan. Saan siguro ani dyan at talaga para ka? Ubing tumating armain. Anya nga ita? Ay, tatang. Jay katawan nam ti armam. Wahn, ado ti irito mikin ka no kayat mo kaanakan. What? Jak kayatin ti agayat antay. Manyakan? Natitikrakan? Gapo itikas dyan na pasamak na bayag sa akto na kinubya manan. Tati amok, jakon agayat pay. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, ininot matlaan na lipatak ni Jana, kat nakasirpatak manan iti babae, nga inayat ko, kat iso ting kasar ko. Binayadan nga rod ni Jana ti kwartak, kat iso ti naramat ko nang ikasar iti asawa. Adamot tan upat nga anak me, kat naragsak kami nga agdenden na iti asawak. Alakastan, ti pagayam mo, Carmelo. Tay kunada nga rudan, pasot amin na ayat ti paet, saam kan ragsak. Ngam saan ngagnanayon apait, wano ladingit tilak amam. Dumtang tulat tamo tay tiyempo asikatay agragsak, kat napasamak kan kadayta. Nasukatan iti ragsak ti ladingit, napasaram. Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Carmelo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, ti pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina iti tunggal maysa.